Райсом хорз нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Алчидӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи куыстмӕ цӕттӕ кӕны. Чи кофе схуыпп кӕны, чи та йе уӕнгтӕ аивазы. Ӕмӕ уыдон иууылдӕр сты алы дӕсныйӕдты минӕвӕрттӕ. Мӕнӕ ацы минут дӕр чидӕр йӕ хӕдзары къӕсӕрӕй ахызт, чидӕр йӕхи дзӕбӕхтӕ кӕны кӕсӕны цур. Не ппӕт дӕр кусӕм, фӕллой кӕнӕм алы куыстуӕтты ӕмӕ абон не студимӕ ӕрбахуыдтам, нӕхимӕ гӕсгӕ цымыдисаг дӕсныйад кӕмӕн ис, ахӕм адӕмы. Ӕмӕ уӕ ӕз семӕ базонгӕ кӕндзынӕн. Хуымӕтӕг газеттӕ, хъӕдырмӕгӕй ӕмӕ поролонӕй конд куклатӕ чи аразы, уыцы адӕймагмӕ мӕ гӕсгӕ у курдиатджын. Разы стут мемӕ? Ситохаты Светланӕйы къухтӕй конд куклатӕ артисты къухты раст удгоймӕгтӕ фестынц. Ӕмӕ кӕд дидинджытӕ ӕмӕ къухымдзӕгъд артисты фӕвӕййынц, уӕд стыр хӕс ӕвӕрд ис, йӕ куыст фӕссценӕимӕ баст кӕмӕн у, уыдоныл. Светлана у не студийы уазӕг ӕмӕ нын йӕхӕдӕг радзурдзӕн, йӕ дӕсныйады цымыдисагӕй цы ис, уый. Светлана, ды райсом хорз? Райсом хорз. Фыццаджыдӕр ма мын ӕй зӕгъ, дӕуӕн дӕ райсом куыд райдайы? Алкӕмӕн куыд райдайы, афтӕ. Куыстмӕ мӕхи рӕвдз кӕнын. Мӕ цот бабӕстон кӕнын, уый фӕстӕ куыстмӕ тӕхгӕ. Светлана, абон ныхас кӕнӕм цымыдисаг дӕсныйӕдты тыххӕй. Нӕ мӕмӕ гӕсгӕ дӕу дӕсныйад дӕр ахӕм у, ӕмӕ йӕ арӕх нӕ фендзынӕ. Ома аразыс куклатӕ. Радзур-ма, ды ацы профессимӕ куыд ӕрбацыдтӕ ӕмӕ абоны бонмӕ дӕ уым цы дары? Раст зӕгъгӕйӕ, мӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр никуы уыди, ӕз куклатӕ араздзынӕн, уый. Афтӕ 20 азы размӕ мӕ хӕдзарӕй рацыдтӕн куыстагурӕг ӕмӕ ме мбалы руаджы бацыдтӕн куклаты театрмӕ. Ӕмӕ бацыдтӕн нывгӕнӕгӕй, декорацитӕ нывгӕнӕгӕй. Ӕмӕ уым байдыдтон мӕ куыст, ӕмӕ мӕ куысты руаджы дӕр ссыдтӕн-иу куклаты цехмӕ, куклаты кӕм арызтой. Дӕ зӕрдӕмӕ цыди, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? О, мӕ-иу кастӕн, кастӕн, куыд арызтой куклатӕ, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Уый фӕстӕ мӕхӕдӕг дӕр афӕлвӕрстон, мӕ мын уайын байдыдта. Куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй дын тынг хорз уайын ныридӕгӕн дӕр ма. Ер дӕ куысты цымыдисагӕй цы, ома мах уынӕм ацы куклатӕ ӕмӕ диссаг мӕм кӕсынц, ер ахӕм куыд ис аразын. Ӕвӕццӕгӕн ды йыл сахуыр дӕ дӕ куыстыл, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр дӕ куысты цымыдисагдӕр дӕм цы кӕсы? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ куыст ӕнӕхъӕнӕй дӕр у тынг диссаг куыст, уымӕн ӕмӕ ӕз ӕмӕ Ме мкусджытӕ, мах архайӕм ууыл, цӕмӕй райгуыра аргъау. Аргъау, кӕцыйӕ сабиты зӕрдӕ балхӕнӕм, сабиты зӕрдӕтӕ барухс кӕнӕм ӕмӕ сын амонӕм уарзондзинад, царды мидӕг цыдӕриддӕр хорздзинӕдтӕ и, уыдон сын амонӕм, ахуыр сӕ кӕнӕм ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй хуыздӕр цы хъуамӕ уа. Уыдоны зӕрдӕтӕ балхӕнын, нӕ гыццылты зӕрдӕтӕ. Национ хуызы куклатӕ уынын Германӕй дӕр, стӕй уӕртӕ уыцы бӕх дӕр. Адон кӕдӕм бацӕттӕ кодтат ацы куклатӕ? Ӕртӕккӕ куыст цӕуы ацы спектаклыл 130 азы рацыди Бритаты Созырхъойы гуырӕнбонӕй. Мӕ йӕ пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрӕм куыст Бӕрзонд рындзы рӕсугъд чызг. Бӕрзонд рындзы рӕсугъд чызг. Мӕнӕ ацы кукла у уымӕ гӕсгӕ конд, йӕ уыдзӕн бӕрзонд рындзы рӕсугъд чызг. Адон иуылдӕр дӕхӕдӕг сарӕзтай? Мӕхӕдӕг сӕ сарӕзтон, мӕ сӕ сарӕзтон уымӕ гӕсгӕ мӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд арӕзтой куклатӕ раздӕр заман, кӕм уыди ахӕм уавӕрмӕ дзӕбӕх хъазӕн мигӕнӕн балхӕнай сывӕллонӕн мӕ нӕ фыдӕлтӕ кодтой сӕ къухы бын цы фтыд цы уыди уыдонӕй нӕ уыдонӕй уый уыди нымӕт уыди хӕцъил уыди бӕмбӕг уыди къӕсӕл уыди хъӕдырмӕг мӕ уыдонӕй арӕзтой нӕ фыдӕлтӕ мӕ уыдонмӕ гӕсгӕ сты ацы куклатӕ арӕзт уыдон дӕр Ӕвӕццӕгӕн ныр уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты нӕ гӕнӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр сты ӕмӕ цӕмӕй кусут ӕрмӕг уый дӕр парахат ис алцыдӕр нӕ цӕуы бахъӕуа уый фылдӕр цӕмӕй аразыс куклатӕ фылдӕр аразӕм поролонӕй изолонӕй кӕй хуыйнынц ахӕм мигӕнӕнтӕ стӕй хъӕдырмӕгӕй дӕр аразӕм иуӕй-иу хатт алыхуызон мигӕнӕнтӕ и нӕ къухы бын абон ма парахат. Ӕрмӕстдӕр кӕнгӕ кӕн, нӕ? Кӕнгӕ кӕн, ӕндӕр нӕ ницы хъыгдары. Алы мӕнгер куы райсӕм ирон театр, нӕ дыгурон театр, уӕд уым ис актертӕ, уыдон сценӕмӕ рацӕуынц ӕмӕ уынӕм сӕ, цы хъазынц, сӕ сурӕттӕ дӕр раргом кӕнынц. Гъер куклаты театр та куыд у дӕумӕ гӕсгӕ? Гъер цӕмӕй актеры миддуне райгом кӕнай, уый гъер ды куклатӕ аразгӕ фӕхъуыды кӕныс актерыл, ома алы кукла дӕр актеримӕ ӕмдзу куыд кӕна, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Уымӕн ӕмӕ актер архайы куклаимӕ, йӕ ролмӕ гӕсгӕ архайы куклаимӕ. Ма хъуамӕ куклайы цӕстӕнгас, куклайы удыхъӕд йӕ зӕрдӕмӕ цӕуа йӕ ролмӕ гӕсгӕ. Ма уӕд актерӕн дӕр ӕнцондӕр уыдзӕн кусын, куыд хъӕуы, афтӕ Хуыздӕр раргом кӕндзӕн йӕхи, нӕ? Вӕййы афтӕ ма саразыс кукла ӕмӕ не слымӕн вӕййынц актеримӕ? Вӕййы, вӕййы. Уый цӕмӕй аразгӕ у дӕумӕ гӕсгӕ? Уый аразгӕ у афтӕ иуӕй-иу хатт мӕхи не рхъуыдыдзинадӕй вӕййы ахӕмтӕ дӕр, рӕдыдтытӕ вӕййы. Ну, арӕх нӕ вӕййы, фӕлӕ вӕййы. Дӕ куысты, ӕвӕццӕгӕн, зындзинӕдтӕ дӕр ис цыдӕртӕ. Цы сты уыдон? Дынджыр зындзинад мӕ куысты никуы бавзӕрстон ӕз. Мӕнмӕ гӕсгӕ, зындзинад уый мӕнӕ адӕймаг ӕнӕниз куы уа, мӕ йӕ куыст йеуӕд дзӕбӕх цӕудзӕн. Кусынхъом куы уа, уӕд нӕ? Кусынхъом куы уа, о. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕниздзинадӕй хуыздӕр адӕймагмӕ ницы и. Ӕнӕниз куы уай, уӕд дын бирӕ бантысдзӕн, нӕ? Бирӕ бантысдзӕн, о. Уӕдӕ сымах дӕр, сымах театр куыд кусы, ома уӕ театр сымахӕн дӕр пьесӕтӕ февӕры, ома пьесӕтӕм гӕсгӕ фӕкусут, ӕви арӕхдӕр цы бавдисут? Пьесӕтӕм гӕсгӕ. Ис бирӕ дзӕбӕх драматургтӕ, кӕцытӕм гӕсгӕ ӕвӕрӕм спектакльтӕ сӕ пьесӕтӕм гӕсгӕ. Театрдзаутимӕ та уӕ хъуыддаг куыд у? Хорз уӕм цӕуынц, сабиты уӕм арӕх хонынц? Арӕх хорз, фӕлӕ мӕ ныртӕккӕ бӕсты дунейы низ ӕрцыди, мӕ нӕ куыст иу гыццыл фӕкъуылымп. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй рӕвдздӕр уыцы уавӕр ацӕуа ӕмӕ нӕм нӕ сабитӕ ӕздӕхой фӕстӕмӕ. Ногӕй, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, дӕу профессийы дӕр алы бон дӕр цыдӕр ногдзинӕдтӕ фӕзыны, чи зоны ма мастер-класстӕ, чи зоны ма цӕуылдӕр ма дӕ фӕндыдаид сахуыр кӕнын. Мастер-класстӕ дӕр нын фӕвӕййы, фӕлӕ дард кӕдӕмдӕр фӕцӕуын хъӕуы ӕмӕ ахӕм уавӕртӕ нын нӕ вӕййы. Мӕ афтӕ интернетмӕ дӕр ӕркӕс, мӕ адӕймаг базоны цыдӕртӕ йӕхи руаджы ӕмӕ афтӕмӕй сахуыр стӕм нӕхӕдӕг. Ӕнӕуый та чындзытӕ нӕ фӕкӕныс, ома чи зоны уӕй кӕнынмӕ, хӕстӕджытӕн, хиуӕттӕн? Ну, вӕййы хиуӕттӕ, хиуӕтты зӕрдӕмӕ кӕмӕн фӕцӕуы, уымӕн акӕнын бӕгуыдӕр. Уӕ театр ӕрмӕстдӕр горӕты февдисы спектакльтӕ ӕви ацӕут гастрольты дӕр? Ӕрмӕстдӕр горӕты нӕ, гастрольты дӕр вӕййӕм, алырдгӕй дӕр вӕййӕм, хъӕуты дӕр вӕййӕм. Кӕдӕм нӕ уавӕртӕ, кӕдӕм нӕ бон у, уырдӕм ӕнӕмӕнг фӕцӕуӕм. Ма ирон, ирон спектакльты дӕр уӕм ис, нӕ? Нӕ фылдӕр театрдзаутӕ иронау не мбарынц, хъыгагӕн ма ирон спектакльты дӕр уырыссагыл тӕлмац, стӕлмац кӕнӕм. Чи зоны, мӕ ды дӕр дӕ дӕсныйад кӕмӕндӕр дӕ фӕндыдаид бацамонын. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Гъер мӕ исты курдиат куы уыдаид, исты куы зыдтаин, ӕрмдӕсны куы уыдаин, мӕ мӕхӕдӕг исты куы арӕзтаин, уӕд мӕ фӕндыдаид, цӕмӕй мӕ дӕсныйад кӕмӕндӕр баззайа, кӕнӕ кӕмӕндӕр фӕдих кӕнон нӕ мӕ зонындзинӕдтӕй. Дӕумӕ нӕ вӕййы ахӕм хъуыдытӕ ӕмӕ кӕмӕндӕр бацамонон, цӕмӕй уый дӕр араза? Хъуыдытӕ дӕр вӕййы, амонгӕ дӕр кӕнын. Кӕныс, нӕ? Вӕййы нӕм ӕрыгон чызджытӕ ӕрбацӕуынц фарстатимӕ ӕмӕ сын бацамонӕм, цавӕр хъуымацӕй кӕнгӕ у, куыд хуыздӕр кӕнгӕ у, бацамонӕм сын бӕгуыдӕр. Хорз, Светлана, бузныг, райсом кӕй уыдтӕ немӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Иу хатт дӕр ма зӕгъдзынӕн, дӕ куыст у цымыдисаг. Цы аразыс, уыдон адӕмы зӕрдӕтӕ рухс кӕнынц. Дӕхи зӕрдӕ дӕр кӕддӕриддӕр уӕд рухс ӕмӕ дзӕбӕх у. Бузныг. Бузныг, Светлана. Дзӕбӕх у. Иугӕр абон нын ахуырмӕ цымыдисаг дӕсныйӕдты кой кӕнӕм, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ бӕхты театр Нартӕй артисттӕ дӕр хуымӕтӕг адӕм не сты. Цӕмӕй бӕхыл цӕрдӕгӕй бадын зонай, уымӕн хъӕуы фӕлтӕрдзинад ӕмӕ алы боны куыст. Фараст ӕмӕ 20 азы размӕ Цӕгат Ирыстоны сӕвзӕрд паддзахадон бӕхты театр. Абоны онг ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр дыккаг ахӕм театр нӕй. Йӕ рӕстӕджы йӕ кой айхъуыст ӕрмӕст нӕ бӕстӕйы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Кӕддӕр хъуыстгонд бӕхты театр Нартӕ цалдӕр азы размӕ ногӕй архайын райдыдта. Ныридӕгӕн дзы кусы куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгтӕ дӕр. Цы разӕнгард кӕны ӕрыгон чызджыты ахӕм тӕссаг куыст кӕнын, уый нын радзурдзӕн Махъоты Тамара. Тамара, гас нӕм цу ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр цы разӕнгард кӕны ӕрыгон чызджыты бӕхтыл згъорын ӕмӕ бӕхты театры кусын? Ӕгас цу. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх у. Афтӕ рауади ӕмӕ ахуыр кодтон аивады факультеты. Мӕ каст куы фӕдӕн, уӕд райдыдтон хъуыды кӕнын, кӕдӕм бацӕуон, кӕм кусын райдайон. Мӕ хъуыды кодтон дыгурон театрыл, ирон театрыл. Мӕ бахаудтӕн репетицимӕ, бӕхты театрмӕ. Мӕ куы федтон, куы мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ мӕхицӕн загътон, ӕз хъуамӕ ам кусын райдайон. Тӕссаг уыди, куы йӕ федтон, бӕхтыл куыд бадынц, трюктӕ куыд кӕнынц, уӕд загътон. Куыд кусдзынӕ нызамна? Мӕ райдыдтон ахуыр кӕнын. Мӕхиуыл куыстон, дыууӕ мӕймӕ сахуыр кодтон мӕхи бадын бӕхыл. Раздӕр никӕд бадтӕн. Мӕ тӕссаг уыди, фӕлӕ дӕ куы фӕнда, Ахӕм бӕллицтӕм куы уа, дӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа дӕ куыст, уӕд алцыдӕр рауайы. Херы бӕхты театры фылдӕр нӕлгоймӕгтӕ кусынц. Мӕ ды ӕрыгон чызг, знон уӕлдӕр ахуырадон фӕдӕр бацыдтӕн, нӕ мӕ дӕм цавӕр цӕстӕй ракастысты, рагӕй дзы чи кусы, стӕй нӕлгоймӕгтӕ. Чи зоны, мын дын афтӕ дӕ дзырдтой, гъе дӕ цӕмӕн хъӕуы, Тамара, ныууадз ма йӕ. На, ничи дзырдта афтӕ, хо. Алчидӕр ӕххуыс кодтой, баиу дӕм цӕуынц, бадӕ фӕрсынц, цы дын нӕ уайы, кӕм дын феххуыс кӕнон, кӕм дӕм фӕкӕсон. Уым дӕ кусын кӕй фӕндыди, уыцы футболист дын нӕ асастой, нӕ? Дӕ ныфс дын нӕ асастой. Ӕнӕуый актеры хайад ахуыр кодтай, нӕ? Актер дӕ. Майер бӕхты театры цас хъӕуы актеры миниуджытӕ? Хъӕуынц уым дӕр? Ӕрмӕст бӕхты театр нӕ, фӕлӕ драмон театр. Хо. Ма дзы куыд трюктӕ кӕныс, афтӕ актеры куыст дӕр дзы хъӕуы. Хъуамӕ алы бон дӕр дӕхиуыл архайай, куыд трюктыл, афтӕ дӕ Дӕ актеры дӕсныйадыл дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уый зын вӕййы, гъер тӕссаг уавӕры дӕ бӕхыл бадыс, уыимӕ ма дӕ хъӕуы хъуыды кӕнын, мӕ цӕсгомӕй куыд акӕнон, нӕ? Фӕлӕ трюктыл уже дӕхи куы сахуыр кӕнай, ууыл нал хъуыды кӕныс. Ӕрмӕстдӕр баззайы хъуыды кӕнын дӕ Дӕ рольмӕ, дӕ сурӕтыл. Дӕ сурӕт, хо. Мӕнӕ Къоста куы бавдыстат, нӕ, уӕд уым дӕр мӕмӕ гӕсгӕ ды дӕр ахъазыдтӕ, нӕ? Уый уыди Нары хъӕу, мӕ мын афтӕ лӕууыдыстӕм, мӕ ӕз хъуыды кӕнын, цалдӕр хатты иу азгъордтат, мӕ ӕз мӕ зӕрдӕ мӕ къухы дардтон, зӕгъын, ацы чызджытӕй куы ничи ахауид бӕхӕй, зӕгъгӕ. Бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, о. Мӕ вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, тӕссаг цаутӕ дӕр, нӕ? О, вӕййы. Ӕнӕ уымӕй куыст нӕй. Кӕмдӕр хаугӕ кӕнӕм, кӕмдӕр цыдӕр ныццӕвӕм, цыдӕр басӕтт, кӕм дӕ къух, кӕм дӕ къах. Фӕлӕ дӕ уӕддӕр уый нӕ уромы, нӕ? Нӕ. Сахуыр дӕ. Фыццаг хатт, о, афтӕ тӕссаг вӕййы ахауын. Фӕлӕ куы ахауай, уӕд... Уӕд фест мӕ дарддӕр ацу, нӕ? Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн дӕ ныййарджыты зӕрдӕмӕ дӕр нӕ цыди дӕ куыст, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ну, фыд Уӕлахиз дӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн, о, мӕ чызг, нӕ? Мамӕ та алы бон дӕр, алы бон тыхсгӕ фӕкӕны. Цалынмӕ хӕдзармӕ рбацӕуон, уӕдмӕ зыр-зыр фӕкӕны хӕдзары, ацы чызгыл куыд ницы рцӕуа. Мӕ хӕдзармӕ куы рбацӕуын, уӕд та мын фӕзӕгъы, цӕмӕ дӕ хъӕуы. Мӕ зӕгъын, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Дӕ равдыстыты дын арӕх вӕййынц? Ого, цал хатты уыдысты ӕвдыстытӕ, уал хатты уыди. Дон вӕййынц, Цавӕр сурӕттыл кусут ныр, уӕвгӕ абоны бон театр, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр фендзыстӕм, нӕ фидӕны? О, ӕртӕккӕ архайӕм, тынг нӕ фӕнды ног азмӕ бацӕттӕ кӕнын ӕвдыстытӕ. Уӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр сты, нӕ? О, тӕккӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнынц. Махӕй тынг хъарӕм, кӕй, кӕй ныл тыхсынц, кӕй ӕрбацӕуынц нӕм, бакӕсынц. Хо, ӕнхуыс нын кӕнынц тынг. Ӕвӕццӕгӕн, алы актерӕн дӕр и уарзон бӕх, нӕ? Афтӕ у? Мӕ бӕхимӕ та куыд вӕййут, ома Ӕвӕццӕгӕн, адӕймагмӕ сырд кӕрӕдзи куыддӕр фенкъарынц, фембарынц, уый тыххӕй ма радзур. Алы артистӕн дӕр и йӕ ну, бӕх кӕимӕ фӕкусы, ма уже уый уыцы бӕх тынг дзӕбӕх ӕмбарут кӕрӕдзи. Ӕз дӕр ӕй фембарын, кӕд йӕ зӕрдӕмӕ цыдӕр нӕ цӕуы, уӕд ӕй фембарын уайтагъддӕр. Мӕн зӕрдӕмӕ куы нӕ цӕуы, уый дӕр зын. Бӕх банкъарыны диссаг у. Ма афтӕ та вӕййы, мӕ чи зоны, ды ӕндӕр бӕхыл куы абадай, уӕд дын уыцы бӕхимӕ зындӕр кусӕн вӕййы. Гыццыл хо, фӕлӕ архайын хъӕуы, цӕмӕй алы бӕхыл дӕр зонай кусын. Иуыл куыд ахуыр уай, нӕ? Тамара, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр абоны бон дӕр ма дӕхиуыл кусыс, фӕнды дӕ, цӕмӕй дӕ куыст хуыздӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна. Радзур-ма, фидӕны дӕ зӕрдӕ дӕхицӕн цы зӕгъы? Алы бон дӕр хъӕуы кусын трюктыл, алы бонӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ дӕхиуыл куы нӕ кусай, уӕд ницы рауайдзӕн. Фӕнды мӕ, цӕмӕй дарддӕр гастролтӕ дӕр ацӕуӕм, цӕмӕй нӕ театр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна, адӕм нӕ цӕмӕй фехъусой, феной, базоной. Хо. Ӕрмӕст ам нӕ, нӕ республикӕйы, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр. Ӕмӕ ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг, Тамара, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, мах зӕрдӕ дӕр уын зӕгъы, цӕмӕй театр Нартӕ-йы ном кӕддӕрау райхъуыса ӕмӕ ногӕй та адӕм уыцы театрыл дис куыд кӕной, мӕ театрдзаутӕй дзаг куыд уой кӕддӕриддӕр уӕ трибунӕтӕ, уый уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы. Дӕуӕн та бузныг. Бузныг. Нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, уыйадыл нӕ эфир кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Дзӕбӕх ут ӕмӕ уӕ куыстӕй уӕ зӕрдӕ райӕд. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.